Evo, druge stvari na našem albumu. Još jednom kako se zove band. Nije playback. Ništa. Ja sviram. On svira. Pjesma se zove Kurac. Kurac, 2 pjevača. 2 pjevača. 2 pjevača. 2 kontrabasa. Dupli. Idemo. Može. Kurac ide lagano, on lagano ide preko mosta, dođe do tvojih. Kurac! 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 Ne, nije dobro. Svire dalje. Ide kurac iz daleka, plio ga znoj. Ide ja na trša gladan i uzdiše. Joj! Kurac! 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 Kurac!